darna lá sa Teach Faoi Ghlas, tá muintir I tí I socrúisteach. Tá ráha le duine acu ar fad. Tá ceist mhór le cur I gach duine acu ag hain. Bhfuil aine an seo ar bhaithlim an chuid eile do mo híal a chathú leis, I deach chuaigh hiomra colata, in á ráha cantar Gaeltachta. Tá an heis sin go mór ar intin thoracha ar maidin, agus í chur aithne níos sár ar bhórtín. A sa spidil thu? Sa spidil tá mi ar fran cwni? Ba? Sé, Kathleen is a yndi? Fidim. Did you go for sa wank? So spidel? Tá sin sin le couple blian in is. Did you go me the castle in hele? Níl aina go mar sin. Na wel. Dámach ban cosúlat san chinóneara. So, a thoracha, tá spéisio go do mórtín. Si Martin yn Forest Moor hat ni lym gydí sio. Cén fá go daithníonn te sin leat? Ní far mór cantje a ta sio gydés. Gus ta sio bred oil. Cén deartha le soracha? Deol caileara. Tá si go deas. Tá sin. Tá na homathóirí ag gimmort cluife cuimhne an cabhra leo aithne níos sár a choir chéile. Caithfidh siad éisteacht go géir leis na daoine eile agus an sin ceisteannaí ar agart. Seo deis a gach duine le fáil amach faoi chúlra uintir I tí. Céir a bastóibh, cé ní siad, cén cúlra cluine atá acu. Tá cear dearm agus trifar amháin, tá mór fós beo ach fuair maithir bás bliantachan. Agus sin é. So, sin Darren, ach sar a gurm ceist éine fútsa, Darren inisteoing faoi thoracha. Inis? Inistíireach? Tá go maith. A scuidóir go thoracha, tá sí 7 mblianas fiche. Tá Bert trifar aice agus dear amháin. Sandra, Kathleen agus John Paul. Anna bhá Darren. Nis a thoracha, inisteoing faoi Darren. Darren? Se, Darren. Right, van bommetje, is as conda na mi, Darren? Cén áte gúnta na mí? Apwi? Rá cairn sílam. Nach a Darren. Se. Agus tá Birch Jerfar ige. Darren? Den amháin. Agus Truer Jarher? Carter. Ní an tú bhád a gomh na thoracha? Níor an. Cén fámas do? Níl sam. Ceap mar dús nach si go má cíimna rudí mar sin. Níl Jarher ag bíg Martin, ach tá Birch Jerfar ige. Islan daine is óige sa teala, agus tá má cinnte gro sin millte acu nar a bhí seabhag. Chuimh ní soracha ar gachlad fútsa. Chuimhní cear go leor. Dugann sé sin mis nach chuid? Bhainam go dugan. Bhainam go dugan. Darren, is sin. Tá Conor tíocha sé bliain díos, is banisteoir ar cholacht mór asportála, is má leis bheith samans, níl drathar ná difúr aige, is as corcaí dó ach tá cúnaíar I maiile clia, tá teach aige ra farnan. Angel. Tá si beag nach dá díring. Tásúla Jessic Martin fásta, gus tá sibh ba cúhala. Smaile mé sin.